yensoko kumulikira egekore ky'abamenyi b'ekenyoro ky'erigo bukinami ase wodi ya Sameta mukwerere nsemo y'ebunge ya Bobasi kaunti ya Kisii wesokya eliyo kwerimira ebara na makombe waniga serikali ya kaunti ya Kisii ense y'oburaibu ayo mugabana Paul Simbarati yaigure kirero kyabo nigo ya esokire na kwimike getambokero kwene kyabuna nguchire ko batomera ekiragita senseme yo igikira cye ko baremera epari yo nagotumbanya umurikito Wycliffe Orenge kuna simborole nechinsa emirongo ibiri nenye chaitire maega y'abamenyi b'ekenyoro ky'erigo kinami ewodi ya Sameta mukwerere nsemo y'ebunge ya Bobasi kaunti ya Kisii abo besogetie eliyo guchaka kwerimira ebara n'amaboko abo magega yo guchandika ase kegetambe no ekareria tokaimo togasoa kurema na magoko kanyora nga umwezimiwa oyo minto sonye mwezimiwa oyo minto sonye tokanyora nga yaya igo tokora jaka mune kenyoro kukorora saba iga esitwa kororire iga abangina no tole na buga iga bagaka kurumambe na abangina bakororire korwe gwikieri bari konyara mwezimiwa twagosabire otoletere turagite iyo so gwanja kwao egere etokonye kwa mane bare no ire mse mabu muna konyoro kwenye kuana bono serikali ya kaunti ya Kisii inse y'oburaibu ayo mugabana Paul Simbarati bayegure kerero kyabo abu ase yatumikira gita kyacha ko barimira epara asense meyo reko baroroberia obasombi raya ito kanya yaletiro bokongu gaiga ekorusa eso kanya mokenya etokoruserio mwezimiwa Simbarati asoko igwekero gite kofia amen nabo igo ebintu ebinga abero gotokorera gaiga paka no na barai bande batari komanya ebintu ebi byagerire twatwariro gosemerio konene no kwegena nga onyencherendere rari omonto bwekora nyare gotokonya Simbarati alimete ngabona tureiga omugako yo Simbarati na to kwachukura kwa mubwato no kwachukura watu musiro bosoku kurutwa akaibore tu kuraba bari bakaibore twanya karaga connect bagukwana no mugoko monene nigo abamenyi bense meyo bakire bunambye mono ase serikali ya kaunti ya Kisii kwego kerero kyabo asobwango timarita oyo kenyanyande koruligo iga ligo ase kenyoro kyabo kinami iwangoira neli omugaka Simba ngambu ya mono etabwatie kerengo amangana bali kwarwaje twakwanete igoro omugaka Simba gabana yaito wakorira masikania manene mono sana ebintu ebinge gwatokoreire ma ebare igatoroje bono abana mbache baete buya bagende sukuru buya nona abangina babakobe buya chianga jiriko nyora bagonya gutandura njera abangina bagurire mpaka barosire bono njiri gocha gutanduka samarita ngolu kujuli bosibori iganinka epare mwaro chabantu bakwerera igoro ene yanke. First thing, I want to thank His Excellency Governor Simbarati as okoigwekerero kyaba abantu bari go application. Esa application yeyonsi pite bwati stima. Na ande buna mwaro chete bwati para abante bare kweremera. Thank you Excellency asoko take step yo gotoma abantu ba okurwe county baikire gaiga nekera gitaba toramborire para tunasema wewe ni tutam na tubanduki niko basabere buna ekere bari yora kurekuremwa ebeko morom elinde nyaka bakegwetaka chinga kichonsi go twasabire nga Nyasaye tigagokonye na ndo choira ne gocha igo tutumira moro mutumurega iga tobeta ya kabisa antwanya koruna iwole tuntwanya korora stime kenyoreke bono go Nyasaye bwanjire na ndo gwakorira mangana maye stime tekenyora muna gocha iga na kwagere twanyorie transformer toje kubeke rwa mambe na gokire korra tuinyoire wana na banyakora tukominyoka rito kominyoka ikira undi na bakora nga twaletira magenderero ngo inyoranga kamatembi yama nanda tubekera omoro magega y'abamenyi bense meyiga yekenyoro kyaligo kwanyaka bako bagwesokia century ya bene lucha kweremere para nemekone yabo bone serikali ya kaunti ya Kisii insi y'oburaibu mugabana Paul Simbarati nigo nyaka bagwesokia na kubareterekera gita ndikenyaka bako bakonya kulima epare yiga bono nigetikarite asa abamenyi bense meyiga kugenderera kubwatise serikali elinde bagendere konyora amagenderero ingo reporter ya Soko TV kurua agase kenyoro kyerigo Sameta sub county ya Kisii ireteriane Wycliffe Orenge.